Casi leche, 1.000 litros de acá. No te nada. Selina. Selle vähän valkoina pitkä. Mitä täällä? 6 metriä sitten. Toinen tuli tällä ympärillä. Kuitenkin. Ma mõtlen, et puudega kütmine on ka ikka üks. Võib-olla ei ole kõige õigem asi. Siis ma mõtlen ka, mida need puud kõik. Mida head, mida siis söögi ja materjalina maailmale annud. Tunniga kaob ära võrreldes sellega, kui pikka aastaid loodus seda kasutada oleks saanud. Inimese järgid on jah kõige mõistlikuma ressursi kasutada vist ei ole, aga kulukad olendid. Kulukad olendid. Ja isegi.